sobrang ganda. Shit, ang sarap. Balot, isang egg naman dyan. Ikaw muna. Ay, pagmalay mo. Oh, ikaw. Aray ko, ang sakit. Ayoko. Diyos ko, napaka-arte ng babae. Ay, hurting. Dito pa na. Ano daw, te, Santa? Tite. Tete ko yung marami sa niya. Aray ko. Tita, gutom na daw po. So guys, we are in... Bawal. Hoy bata! Ito po ang aming birthday girl. At ito po si Laina Makabanding. Nahula. Ito po si Shinin Malahay Velarde. Ito po si Catherine Miao Miao Mindoro, Inidoro. Ako po si Kimiana. Ito po. Oh, dali na. 3, 2, 1, go. Happy birthday to you. Oh, yan, Miao Miao. Ikaw yung Miao. Kumanta kayo ng Miao Miao, dali. Hello. Ay, Miao Miao Miao. In the 5, in the 4, in the 3, in the 2, in the 1. Tan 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 tan. Ah, dali na, oy. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Tan tan tan. Happy birthday to you. Tan tan tan. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Abab. Isang naman dyan. Hindi kayo na. Kinakalma ka na. Kalma, baby. Oh, dali. Kalma. Sino ba to? Bago sepia. Oh, wow. Ano daw? Oh, ulit. No? Ulit daw. Dali na, dali Medyo na. mamuhay. Iba ka, Lods. Taratado. Uy, dali na. Baby, hindi. Bra! Hindi ka. Dito na, sorry. I'm sorry. OA ko yun, OA. Ano kasi? Maintindihan ko talaga. Ay, ito na lang si OA. Kasi ito talaga, wala tong hiya eh. Dali na. Naiya po. Dali na. Ano ba? Ano sasabihin ko? Chinese, Japanese, Koreanese. Sarang hair. Sarang hair! Wait lang. Wait lang! Ay, sabay-sabay ah. In the 5, in the 4, in the 3, in the 4. Wow! Wait lang. 1, 2, 3, go. Meow, meow. Meow, meow. Ay, namatayan ka naman. Namatay na lang ako. Hindi ka. Dali na. Dapat ka tulog ng happy birthday. Meow, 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 meow. Meow. Uy, ulat kasi. Uy, hindi na. Seryoso na. Happy birthday na kasi. Happy birthday na. Birthday niya nga eh. Birthday girl. Tan, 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 tan. Oh, wala pang entry. 3, 2, 1, go. Wala nang kakanta. Dapat mag-meow muna bago happy birthday. 3, 2, isa lang. Isa lang. Ilang meow meow? Ay, 13. Kasi 13 na siya. Wow! 3, 2, 1, go. Meow, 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 meow. Happy birthday to you. Happy birthday, meow, meow. Ha? 1, 2, 3, go. Happy birthday, above. Tan, tan, tan. Happy birthday, above. Oy, dapat may main nakakanta yung literal na with extra. Dali. Ikaw yung dapat. Baby. Oh, dali na. Oy, ba naman yan? Happy birthday to you. Iyak na yung bata pag
Ay, hindi. Sad na meow meow. Sad na meow meow. Kakantaan natin siya ng sad na meow meow. 1, 2, 3, go. Meow meow. Hindi. 2, 1, go. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow meow meow. Uy, hindi na sad yan. Dali na. Dapat. Yung ano, parang ganun. Oh, dali na. 3, 2, 1, go. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Sana mo. Ikaw na. Tapos na ako. Meow. Ay, hindi. Meow. Oo. Ay, go. Alam mo, ano yung bahay bubo? Triangle. Ano daw mag-dive? Boy, tinatanong ng birthday girl. O, di ba tinatanong mo paano mag-dive? Hindi. Ano? Nakahiya. Nakahiya siya. Dapat magkakaintindihan tayo, ah. Talaga. Meow, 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 meow. Meow, meow. Ulit, take 2. Take two. Ano ba? Ulit. 3, 2, 1, go. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Yan, meow. Meow, meow, meow lang daw. Meow, meow. Meow, meow, meow. Meow, meow, meow. Ah, meow, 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 meow. Ane? Be, hindi naman nagaganon yung pusa, be. Meow, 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 meow. Meow, meow, meow. Oh, meow, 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 meow. Ah! Ginawa ko rin yung walang pusa. Meow, Meow, meow. Kanina pa talaga tayo naririnig. meow, meow. Sorry po, tita. Kasalanan. Tita, kasalanan ko na ito. Best actress ako. Ipahintay pa natin ko yun. Meow, meow. May fake lang to ba? Meow. Anong pakiramdam ng maglihi? Anong pakiramdam daw maglihi? Ay, hindi pa daw siya naglilihi. Ay, naglilihi siya ng pusa. Engage siya. Alam ko na ka. Grabe yan ah. Ala, grabe naman kinakawawa niyo, ah. Ay, ginanon niya. Nakita ko. Ala, grabe. Uy, kinakawawa niyo si Sinin. Kinagat niya. Ay, kinagat niya. Is it? Kanina pa. Eto na. Haba ko na. Ay! Iiyak na yan. Iiyak na yan. Wala, iiyak na siya. Yung dami bata dito. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Okay. Meow, meow. Meow, meow. Meow, meow. Meow. Wala silang baka. Wala silang baka. Wala na. Tara na. Meow, meow. Meow, meow. Meow. Wala ba? Ribbon. Kapag sinasabi. Ay! With bicep, please. Hey! With bicep, please. Hey! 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 Ay, sorry. Hello! Wala, nagagalit na siya. Hello! Sa tingin eh. Ayun na yung nagpapayal. Ala, mabuluban na yan. Tarantado. Uy, ala, tumutuwad to. Nakikita ka ni Lord. Paano? Wait. Sumbong mo to sa nanay niya, Bel. Sumbong mo sa nanay niya. Sumbong mo sa... Utulan ng ulo to. Tao ka. Utulan ng ulo to. Makasalan ng tao. Utulan ng ulo. Alam mo ano, Hindi ko pa alam. sinalvage siya. Bakit? Savage? Salvage! Ay, sorry. Ay, Yung ano, Savage. yung ano, binaril. Ah. Sa kabugat, bakit? Kabugatan? Kagubat. Ah. Sa bakong, sa buwan. Kung saan nag-aaral si Laydaya, alam mo may kumalat doon na ano. Grabe, Babae, may halata- asawa siya. Halatang chismosa yan. May asawa yung babae, tapos yung lalaki nag-aaral, alam mo. Oo. Yung babae, ikit kasal siya Ready to pasok na ba? Uy, Ready to Ulong, ikaw siguro yung kabit. Ano? Alam ko yun. Ulo, alam mo na. Pero masama talaga yung Oo, Masama talaga yung ugali ng mga Muslim. Pero di lahat.
Kasi dito, long garden yung sa Marawi, unexpected lang naman na nabuhay. Buisit ka. Ay, wag ka. May picture ako ng legs mo. Ay, ako save pa yun sa, sa cellphone ko. Habang nakamotor. Gusto ka ba sa akin? Gusto mo ba sa akin kinain ka? Magka-13 ka pa lang. Patugtog ate. Magpatugtog yung bumalik ka na ano. Bumalik ka na sa akin? Papabalikin ko siya? Hindi, kakanta lang tayo. Ang ganda kasi ng vibes. Oh, babae ka. Ako? 2.67. Tama, tama. Kailangan ko yun. Tama na po, madam. Pagod na ako. Challenge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Nakabilis. Hindi ko alam, wala na tayo na video eh. Mag-bid ako mamaya. Hello? Hoy! Ano yan? Okay lang yan? At least masaya? Uy, dito ka! Julia, sa'yo to? Ano ba, ate? Gusto namin yung trainer. Ay, pero ito na. Happy now lang, not late. Hindi ko magkakalagnat ako. Ito, ang ganda ng babaita na to. Shush! Itong dalawa dito, naghaharutan, no? I-post mo to ah. Oo. Ma'am, nakakatakot mag-slide lang ako naglat-lot. Ewan ko po, ito pa ako, guys. Ano, be?
Umiiwasan mo na naman yung tinapon na. Hampasin na kita. Sige, sige. Oh, ayun na.